Aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. To pini ilitum kachinghon nei Bidya Sing Teron mate Chekara. Alangliphan le chetong nam-ik nang, film along sitame cheparjan abangphu lo alangli ta. Mane chethangklong comedian alangli, Bidya Sing Teron, Chekara pusi pupu. Lasi alangliphan le pini a-vlogs abang ke chetong nam-ik nang. Lasi a-vlogs abang continue nang lang non nanglitum. Lasi don marlitum, finally non abang ke Chekara hem nanglelo jo. Lahai lo Chekara hem a-gate lo. Lasi ladak an abang thumun sinang, lasi phone call de nang don marlitum de. Lasi don marlitum vangverek lo jo sar ke. Chekara ke vangverek non anta. Dak an inghong kong lasi, nonsi vang pute la gate nangbupo. Lasi inghong kong don marlitum de. Nang malang di. Jhuang le ho sar. De, ahem di nang lasi don marlitum nang bam. Than do pi yo Chekara hem e. Hai, than akang up. Nara, Chekara hem lo. Lasi don marlitum, finally non ilitum kachinghon nei Bidya Sing Teron mate Chekara pusi pu. Lasi non abang ke ahem nanglelo jo. Lasi neli ahin don abang ke pimo avedet pusitame Karbi Mafia apak abang ke archu pon-ikpo. Alangli kachethangklong ilitum Karbi Anglong along comedian alangli, actor alangliphan sitame neli ahin pen Karbi Mafia apak pi ponpo. Lasi don marlitum, ilitum kachinghon nei Chekara aphan neli muffler pakpo. Don marlitum, neli abang ke Chekara hem nanglelo jo. Non abang ke alangli room si dolo. Lasi ilitum kachinghon nei Chekara alangli pen lamthe, ethe, mane theni thethom anta arjuthe nang, lasi alangli lam ningje le arju pon thu-ik nang don marlitum de. Chorolo, Ruka Vlogs aphan, neli hem kevang apot. Aphrangsi alangli Ruka Vlogs shooting atum aphan suri suri akardom pajirlo, neli hem kevang apot. Neli hem thangta ave, ave thip pusitame, nangtum nangchinghon ajok, neli suri suri akardom pajirlo. Lasi alangli pusitame vlogs mo kaklem mo, chethangklong Karbi Anglong arlo. Lasi alangli uve kimi lang, lapu-an sose alangliphan kachingthur thulo nang. Lasi kadokave solangdo arat do-an pusitame alangli laso vlogs pu-an sose aphrang padamji, lapen alangli pusitame ota isi akai asai lo pule ilitum mathadun nang. Ilitum thekponlong alangli channel, YouTube along pusitame. Lasi alangli channel aphan ilitum subscribe pidun nang, mesen mesen comment pidun nang, alangli aphan pu-an sose aphrang padamji aphan suggestion pidun thupon nang. Si chorolo. Chinghon arat do-an aphan sitame neli ning kehang ateng pen pini Bidya Sing Teron mate Chekara alangli hem pusitame neli nanghumri longlo apot, neli Arnam aphan ta chorolo, pen ke pini neli a-vlogs, pini neli keklem a-vlogs nanglang, arat aphan sitame neli ahin pen mane kardom pajirlo. Lasi neli channel nanglangdun arat aphan sitame chorolo. Pini neli ning kehang ateng Bidya Sing Teron alangli, Chekara pusi chethangklong. Alangliphan pusitame neli ning kehang ateng pen nangchetong longlo. Lasi alangliphan pusitame apor pipin pen neliphan nangchetong apot alangliphan ta chorolo. Lasi. Don marlitum. Finally non abang ke Chekara aphan ta chetong longlo jo. Lasi jongsi ne channel akimi lang pute, subscribe non. Lapen ke bell icon ta ber non. Ke share abang tini non, lasi don marlitum. Pini a-vlogs abang lapu-an si ingtonpon tong. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.